¿Cómo pelean estos dos? Se agarran a piña mal ustedes, ¿eh? Mira cómo lo dejaste. Ay, pobrecito. Y allá viene la mamá trayendo a uno, ¿eh? Bueno. Qué bárbaro este chico, che. Muy juega el tipo. Y acá está la mamá con su gatingui. Qué bárbaro, pues. El loquingui. Esa es mi gotita de los ojos, ¿eh? Volvémela. ¿Eh? Divino.